berikut kandak dari ibu-ibu kita sebuah lagi kita lenongkan masih bahasa luang dangdut kita sebuah lagi Kabuki Bunian lagu kita lenongkan. Mintalah bu, anak ketujuh. Suku nama indah ado biala karam dia siso tupai candu manggulai tibo ingo. Sebentar. Pasan kapundan tuan rumah gora kita. Sawak ison kata balik tapi nan mamacian mikrolia madok ke ison. Kopasan dari supaya tak lebih mana taraga ibu-ibu kita jo ison pakan jo makson ko tolong sediakan perlengkapannya daster jo jilbabnya aduh deh. Agi dah. Biarlah kami mendendangan dacayo kepundan tuanan manyurua malang bana untuk ang badan awak gae anda abatam buah awak gae tani abatam buah anak surang lawan nagahan surang manyurua kulo keranca bana di tangaran nyondak nium lojo ambo. Ulang balik tapi lia jangan dakik bana mikro kaison kelulu aja bakal ya. Dan dari Bang Uus ke Pundago ulang juga balik tapi lia di samping jarakkan mikro kaison nan bibi aja dia menggarik-garik tu belum cari sana. Malam
Wak sudah mandi disiramnya, wak sudah mandilah disiramnya. Bagu rombo daripada ganti yang lain baden dan kami balimo. Adia hitam malah udah kalian aduh saja karo pak kita. Piala dan mainannya hitam, tapi kan lainnya daman hijau. Yo ape nyo siram, mungkin tak keluar gambarnya sudah iko, tidak keluar gambarnya sudah iko. Goreng ubi di dalam piring, adik kata aku imaden lain tak kapan yang sekami itu rangan nantinya. Dasana aman dapat kabangin, Allah 5 bulan dede marando. Lasa banyak itu minyak bensin, mai solar kawan abacilu iyo, kawan solar abacilu iyo. Oh, percaya. Awak ngali ube. Kini Lia pula naik ison pakai mikro dan tolong cibian dia. Ada cibian mau pa. Mau pak. Minta kayak. Buki budi yang naba minta, oi nande karesan sambang bantuku. Elo ba jadi jonan minyak, sedang makan manci dia yuo, sedang makan manci dia yuo. Makanda Allah diagian madendang kami pasamu. Anak ulu bamurai minyak kini bapipi bingung pulo. Oda itu bisia agak uo carano, laba tahun kain dan sabia tukang mama alun tibo. Ulang sana boleh pesan kepada tu Bang Uus. Lia naik balik Mak Ison memakai mikro, tapi jangan kapangka mana pecik mikro kau juang saya. Oh, sebentar dulu. Lia, hati-hati elok. Jangan dakik-dakik mana, ia akan tahu tu siapa. Nyu gigi ya, kau tak nyuka rumah ya. Oi kabaus dan nai batanyo ada di mayor mangan apa-apa. Lama rasa tunggu ambo, labaun jari yang sudah iko, labaun jari yang sudah iko. Sebentar dulu. Posisi dan tetap je Lia Jason, tapi supaya lebih semangat gelek lagunya Kabo Buru Babi ya. Masih dari kemudian tua sepakat tuan rumah kita. Berukon dia. Dan tolong digoyang. Ya. Kaca lupa, la ilaha illallah. Alun juwo itu mati anjing dan la ilaha illallah. Itu nak dibaca anjing mana? Ayah cayu tu ya, anjing dan la mati dah. Jangan lah kamu. Ayah gela baburu babi, kapun dan tunan meminta yo. Kok mengapi dia ranca jo budi, kok jo tali maka putui juo. Lama-lama lupa indah bagi itu lupa mak damalin cayo. Kini lagu Allah itu kapa amir, ai dek bang boy baala anto sajo. Tiok bau rui tiok terkilir, oi nanupa yo batamba juo, tapi pak
Amir dari Bangkalir itu. Baburu jando ala biasa, cubola baburu bini orang. Kalau itu nana dia kato, sampai kini bini mak senanyo surang. Kalau nah itu kadibaco, bini mak sen kini hanyo surang. Kok bini ma isonio banyak, kok cimule do kan banyak pulo. Oi kok bini iyo surang tempat ada awak, oi kok selingkuhan kan lai ado. Kalau itu kan sama penyakit awak, nan tatap lain nan serat tetap aduh. Oh, sebentar. Pak Mak Cayo. Tolong Ison Lia, nek Lelia sana bulai ko pasal Mak Cayo, tapi tolong sangkuit-sangkuitkan bawa pulau Dujuang Pantun Putra Paris sebuah usang untuk sanak kita dari Lawang Mandiliang Salib Bawah. Kau nak tahu apa buru dasana bini orang, kaputra baris dasana cubola tanyo. Kau nak tahu cara baburu bini orang, kaputra baris dah elok lah tanyo. Emang kali emak lupa baku bang, samui kini na iyo pulo. Emang kali lupa baku bang, samui kampung dan na iyo pulo. Kanda rambanya ala dape, laba dendang jantan batino, santiang bana bang Amir punya pire, manci katurinya kaja juo, lima bang boyoy dape pire, manci katurinya kaja juo, indua mamakan goreng ubi. Eka gurau mak dian sua juo, sambil mengaja manci katuri, kucing di dapuanyo salah pulo. Sambil mengaja manci katuri, kucing di dapuanyo salah pulo. Buru babi ala tarang, kenapa dendang kami basamu? Inyo arok buruan datang, lata sonsong kababi luko. Oi de arok ada buruan datang, lata sonsong kababi luko. Pandang orang abaku liliang, nana baden nang dian suaju. Lati go lupa ada kanai sayang, nana kajaran nyola laju. Lati go lupa kanai sayang, nana kajaran coy tuju. lupa lai mamata Hiro garo oda baka jasa
dagang sakato kana 20 oi pacamani dari Tambangan dagang sakato kana 20 oi barabana inge kumandan di anak buah data kicu haju barabana inge kumandan di anak buah data kicu haju. Santiang pireño lupa padang gantiang indah bakaja ka bangkai juo latu jalu bangoy kanai sayang nan ka bangkai da bakai juo latu jalu pada kanai sayang nan ka bangkai bakai juo. Orang rumah mak ada tua sagagai ko di kecil lupa malam ko lupa tak dorong samut masua anandek kore yang madapek sajo lupa pan yang malanya masua hai samut kampuang madapek sajo. Kita goyang balik. Sebatas ini di lagu Solok Ganti yang kendak Kapundan Tuo kami rombongan pegawai dari Salim Pawang ekspedisi Ligarsi Seriang Putra Paris dan kawan-kawan ke di Papanjang Bana 150.000 lek lagu iko tapi seriang di lagu iko adalah larui kami mohon izin ya tinggal ladun sanak samantaro kami nak dulu balik pulang dan mohon maaf salam bogoro tadi kita dek lah bagarah dan bermain kato nyampang kau duta singguang kanai teki sire kau turun dapat digurau bari lari lama lawak. Terima kasih ekspedisi Ligarsi Putra Paris sebusang rombongan dari Salim Pawang. Selamat jalan dan sampai bertemu balik kita di Legurau. Pak Mir kau pasan Delia Putra Paris Bang Jois indak kapal salam bagai Julia ke pulang ya. Ya Bang Jois. Ekspedisi Ligarsi basalam bagailah Joyson Julia dan kawan-kawan bagai. Apa Putra Paris? Ocha, kini giliran Ocha. Duduklah dekek Bang Padli. Lah kami kosongkan bangku deh. Terima kasih Bang Joyce Jorombongan. Ai bagurau neda oi malam kini lalayoy Kapundan tuo neda iko kanda anyo lalayoy oi iko kanda anyo Karamala korendinyo arendinyo Kimanyo kini lanyo kini tolong disambay. Tolong boleh di lagu Kepompong kau kandak pamir Kapundan Tuo tikam lah boleh ke sana boleh.
Satampang Baniah Temudo. Selamat datang. Ya, 20 ton kod dari Pincuran Tinggi Penyalayan 10 Koto Satampang Baniah dan baru tiba di Papanjang ucapan salam baik bagura dan salam kepada dusanak kita yang datang pada malam. Ya sekali lagi rombongan Satampang Baniah selamat datang. Lia tadi kan Jo Bang Joyce Jo Toke Onda dari Pariaman tak teragak pula Lia kabar salam kalau ni turunlah ya. Ya Satampang Baniah bencana kita dari Pincuran Tinggi Penyalayan 10 Koto. Pak Ji Maindra izin dari Padang Panjang. Pak Ji Maindra begitu pula Pacah Manih mohon izin siriang lebih. Oh ya terima kasih Pak Ji, selamat jalan Pacah Manih. Balia tak teragak pula bersalam Jota ke Honda ada Payaman. Kata pula lihat ya kawan-kawan dari Payakumbuh kan lihat ada pula datang ya Bang Cabiak tak teragak pula ya ke Payakumbuh ya. Tolong ya kalau lihat teragak tolong imbau Bang Cabiak ke muka ya. Dangakan banang onde de Bang Cabiak olalai oi toke onda onde ai kana do pulo lanai ai kana do pulo batanyo dene ka Pak Amir di maduduk Bang Cabiak malam aku Pak Amir tolong gawe kamu ai kok disimpan dagang sakato jadi penyakit nedang di kambang banyak lalai dasang saronyo depak onde sasaronyo baiklah kamu ku Bang Cabiak lihat tahu dene Bang Cabiak maulanyo. Sebentar dulu. Alia ketel sana boleh. Kau dari Pak Wali mana? Tolong goyangkan badan seketik ya. Mainkan goyang dua jari itu ya. Cali ala bana de Pak Wali kini kamu ko onde dah biarlah denai deda oi baden dah juo nang kandung oi baden dah juo onde ule bulu lalai ala maju bulu nang kandung oi la maju bulu Sabantaya tadi ya batanyo nan
ma bang cabiat basalam lah kamu ko. Sabalun bang cabiat tagak basamanya lami ya. Tolong jalehkan dulu. Dah yang pek 3 ya. Bekot tak salami permainan orang pula bang cabiat ya. Oi saja Abang Edi dapai bagurau lalai Allah setengah tahun dedek bapang ko dek marando keundan tuo dek marando one sampai kini lunado juo dapet gantinya lah setengah tahun di Marando. Jadilah Marando ya. Mulai kini Bang Edi balik ke Gurau. Sebab salarut selamoko mak ko balik bagurau. Nania ndak kunduang Marando jo ya. Kini kalau Marando bagurau balik. denai nana indah onde kini picayo lalai oi dek Bang Edi onde ko banyak adu tonyo Amir oi banyak adu tonyo aradu dene dinyo Bang Cabiat tak kalah kamuku Bako dari Pasan Bang Us. Mak Anto, Bang Edi jangan menyuruh-nyuruh duduk dekat juragan. Orang tak ada razia lah ya. Kalau percaya kan dia tentu bertambah rukun iman wajar. Tolong Bang Edi Mak Anto. Dekat juragan ku duduk zaman jajar orang tak ada razia lah ya. oi itu tandonya kapulan tuo denai marando dek Bang Edi lah puce bigi denai one dek marando dek dauda indak juo picayo biar dibawa ke Solo dicaliakkan surek kunyang ambone da itu buktinya Oi nande mama cipola dan mama alai bagurau pai cando pa awali garam dan dinyo onde la korna dinyo oi di mayo kini patanyo denai kabate elia di oi apa hubungan bibi buce oi jona tak balaki nam tak balaki oi karam ada dinyo nyong di magolanyo kini lak dorong maakena nikyo berahara saki urang simpang rumbio lalai oi saja inyo da boy oi la ampe tigo deda oi la ampe tigo oh dimma nyokini dimma nyodeda dimma la ko nyokini Anako ayune adi angkot maraso iriana mangaku pulo ndak balaki oi la sudah iko mama oi la sudah iko ai karam dan Tapi yang cemburu kalau ayu ni orang sakit mengaku Marando lah. Balik pantai ya. Dah jaleh mana ada ayu kau pesan kemudian tua ulang pantun tadi baik. lah jaleh murah rasaki simpang rumbio pantun nambo ba ako iri isi ade ison sawa onela ison sawa inna amanyi maknaniko sabana buru alalai sabana buru dialah ko indah kada pede lain juo joda buesa joda awak minta abisu alalai awak minta abisu pado mengaku pulo ambo marando kini data kau onde nanakan dua ngoi mungkin karena lampang kapalo dene de ema edi macayo
Jo ama peke lalai aku amarando pulo mengaku adene malam kini dah boy dene lama-lama kini de Amelia Cimel banyak nama dia balanjo dah boy ayu kada boy sajo minta balanjo lalai minta balanjo batu atau nak dendang ko je suko ngaku barando silia ko acok bana mengaku barando tapi di simpang Rubio ada lagi yang panjangnya pasan Pak Amir tapi tidak coba kami aminkan untuk tonton yo dah ya. Cobalah kita tinggalkan dulu Kapompong Kasolok Gantiang. Kau ada permintaan dari sepakat tuan rumah kita dari Tungkal Jaya. Kau untuk keluarga kita nan barado di Batam nan mandanga melalui api ayu. Tolong Ison, kau lagu penaragan Ison juga. Kita gelek lagunya Kak Indang Bukit Putih dan tolong digoyang saja. Indang Bukit Putih. Goyang tagak atau sambil duduk juga goyang? Udah tapi putih melarang. Bang Boy menyuruh. Oke. Kendak beli minta beraku. Tagak. Goyang bang basah. Kau untuk masyarakat kita nan baik itu pola sepakat rumah ibu-ibu kita. Dan nyomai so ndak buliah. Bagoyang buliah. Oh ndak boleh besok lah. Ada duduk lekang seorang. Ayo sah, menjarak sik kalau kamu goyang. Untuk nan sedang menonton acara kita dari Batam gitu. Dari Tunggal Jaya kita dendangkan lagunya Indang Bukit Putih. Oke DJ. Caca. Alun jadi bergoyang boleh. Urang Batam mandang pulo toke tawali karana kurian badulang alwasai tuoi di mayona kini ai biala kami dendang suruh bajoget sama alamko urang Padang datang sadang surang laiko aduh kamandang Kimayo kini lanjut Ison supaya nak sanang bana du sanak kita sipakat tuan rumah dan nan sadang menangga dari Batam tolong boleh kami keyboard kahen boleh tagak Joyson berduet di lagu kau ya. Oke boleh dipersilakan kemenangan berdiri atau tagak. Tuh capek Agi ada sana kendak di sana kita dari Batam walaupun tak sempat pulang kampung. Hei
Iya, Marapi, Ayo gunung, Alamana tuima, Pembaraso, Pemulawaci, kata singgung, Adia magia kata aru, Aicarugo mau kironyo, aduh, anaknya tak bisa mah, anaknya tak bisa, Deka baju laden apui apui Dek ragi nyoma sadang abiru sore cara ini ala tahu rui tabayang jual kami kandonan dulu ayo anak ini Woi so Woi Marapi namanya gunung lah itu lihat indah gunung lah mungkin buki Elo di lakang dan mancang buang Pado di pentasan iya Marat piaman bapak jira bapak joi nyandu munduan dia pemanang latang petang maisi lado muda bara ubi tapi jalan pakai pidoman kami indah angin bakita ambo tahu lebih elok cerita orang pada mangit cua tahu jual suat na lain lanang buangan adua adua alarumi itu buah bisua kurang na barana awak na masua hoi iya batana oman jadi bubuan tiba pasanda dari Batam Amanyura Ameli Jien Bagoyang Pulo Imawa lain dak kada memakai kosa jonan kabau Imayo kini suruh ada boy membahayakan Amelia nyoka Bagoyang Pulo Sabana mancing dape ikan kiro babi umpan sajo Imayo kini tolong amin ya kita pergi kandak di sana kita Batam tagak lah tapi pesan untuk Ison serupa biasa son bagoyang tu je tagak lurih je ya bagoyang serupa biasa balik ya seorang walau tagak ya kalau ni berdua ni semua wak sopir lah nak tanda walau dia anggolak lah Agi dah adi dia hei apa kini dan nenek udah yalah taga Bagoyang karasan kita baduo lah bagoyang indu apa apa anak ba itu bana sama lampu dimanyo kini ayo kini sabanya iko urang duduk di siko abang Edi Mayor nak nampak ambo mungkin ndak mulia daerah rumahnya alasan ada mang sanjo cako dimanyo kini
Lanjut son, kau dari Tunggal Jaya Batam. Ison kalau berniat pulau pergi ke Batam aman, bisa disalian dimasukkan saja ke dalam peti pokat. Kau dia di bank di mayor. Iyalah, iya. Nampak kok pai. Dok pai nampak lalu basalek na iyalah. Salam lah bang. Alia lah panik mengaku jando lah. Nggak paham dan. Ada nak jorang. Hai, goyang lagi DJ. Mak Indah. Salam. Kau bang di mana salam? Kau ya. Dengan cami abang Edi lah basalam. Rasul kaya tu yang matu ambo. Di mana ibarat luya pulang malam. Si kuah jantan si kuah batino. Dan biru masuk satu. Kau. Ande. Untuk Ayu nak 5.000, nak biru untuk Lia. Akan dia pulo de abang diunjuk anta bilo di barianno nyampang ko olan siang lo nanti nila piade kawan jadi you Ande. Tukang salon sudah diujang alun pulo ne abang kasadonyo dia giai sama lamko batanyo dene kabange di malamko indak ko kangen abang kabake ambo angai abange di oi angai bange di mayor Berhenti, rusak lor kan. Dan kabalai kepada panjang jadi juo asada pe awak memakai labia di urang rancak juo dua oh ya dua oh ya dua oh ya dua Kau pasal Bang Boy ya kalau iyo ya coba Edi mayor bulan madunya di Batam di Hotel Pasifik di Pasifik Batam bulan madu dia. Awak nak iyo lah dia pulang lagi lo bonek lo budak dia awak lelok dedi jemput balik aku deh terima kasih. Tolong ya kalau sampai ni ya Jodedi bulan madu di Pasifik Batam pesan apa ya? Ambillah dia nakan amak amai je lah damak aku. Makson. Oi, ada semalang aku wanong tuang. Tuang. Tik dia umbi tik abuni. Ai! Makasih Bang Edi. Setitik di Lawi, sakapa di Gunungan. Asa Bang Edi Magia. Terima kasih Bang Edi. Oi bulan madu bange diwa kabatang ada Bang Boy banana nama nanggung kasadonyo Balik di Batam kapanyo karama babalik pulau bangi di Marando di mayo kini iya
Ya, kalau tenang ada yang tadi. Kalau jadi ya Jo Bang Edi bulan madu ke Pasifik Batam dan nyomodali dek Bang Boy ya Jo Bang Edi Manggale Hubi di Batam. Nah. Oke ya, apa aku ya? Tandanya deh ke Batam, ke Pasifik itu bulan madu ya. Beko nyomodali dek Bang Boy Manggale Hobi dia Jo Bang Edi di Batam. Acal di ala dek Bang Edi kapun dan tuo ada neka jadi minantu rangasiko indah kalam ngolang denai marando sabantalai apa jadi kami ko oi bangai Bang Edi kapun dan tuo. Dia kalau serupa iko agak agiahnya namuh banyak dan cemburu kau kayak ya. Oi batanyo denai bakeh Bang Edi mayor ko laiko panyayang ka anak tiri Anak tiri ndak baa pulo kami induknya nana mike ati di mayo kini Abang Edi mayor kan lai datang oh dialah lama dendang pulo ubi taban di timbangan nilang sandu manggale di boyu di mayo kini iya hai bagurau awak di gugua alama dendang semalam kini laba tahun dedi nak babi dua pulau indah tegalang lai adua oh adua Sebentar dulu. Kau pesan untuk kru Tungkal Jaya Batam. Nah hati-hati ubi jangan sampai berserak. Itu pesannya dari dun sana oh bagurau kawan-kawan nyampang ubi kok sampai bacerak bekokok karuang manang buangan kimayo kini Salam balik. Tolong Dedi Mayor salam balik. Gue anda dimodali besok Manggale Ubi di Batam dek Bang Boy Jolian. Lanjut dulu. Di Kempulu dek boleh dulu. Duduk ya. Iya Nabi Allah Nabi. Babi. Di Kempulu dek boleh. Mati. Jo boleh saya. Tuh. Jo boleh lah. Bang Edi, capek aben itu beko tambah berat boy. Aben itu dulu.
Beko nan biru minta kada boy. Kalau lamonnya diambil beko nak ditambah tidak boy beko. Iya. Ancak mode iko kaya cari apa anak nyapa nyayang ke anak tiri mencalia iko membawa anak lah kemarin lihat bulunya kakak Sri. Hebat tenang le tenang lama madu dua lama nyumbang orang agak 5.000 de malang de punyo baru di narami le inyo mencari kutu. Kepada panjangnya diuo sangkuati dan karambia dia sisa tupai kepala bule mekiro onyo di sana hagir je Asano tibo abang Edi suasana lama sekali Abang Edi suruh Allah biar pinti Beko indah dapet oi Abang Edi oi ditambah Bang Boy malam kini alam biasa ayo jadi Lu bisa disulap ke hilang jo? Ya lelah lah ya. Cuma kode capek abihan kece ayu. Oi laca dia oi udah yukini Indah sarupo oi nan biaso Iyo Santiang Amelia dapet lagi Bisa sulap ninyo sama lam nangko Ongo oi angai sakete untuk kami selapiannya mak masuk saku sangat tai bodik dalam hati takkan akan ambil candonan dulu dan sana biarlah kami berdendang tai bagi rasa malam kau kamanya buik la denai na senjang pacamani sajo dionyo anyo imayo tingiyo kini Antapo meladeko sabab dari tadi dia malah teler ranca amak kini pakai jilbab nak banyak pulo amak ada pesawer tolong ambian di bab jodaster oba itu bona sama lamko apa ya bona dia otoba ceper masuk lubang oba doku iju dan sana ay aki kebagi la solai sogam bule Gawe dia boleh ber. jangan kalah de abang Edi larpe piti dan 5.000 Santano bisa dan jadi
duduk bange dina nare Hawa gurau lo kandak ba kuliliang Abuak boleh lah densi Kek tiba di siko bantu bulu kucing Mayo latini oh kini Ya wik boleh. Ama ison daripada gantian malam kini mak denai bagato mangko aku den bantu bulu kucing nampo kok den lain dak marando Cuba ladanga oleh rami madanga gurau takaji kunci endau di pamatang mencolik bolu masuk luka oba arasonyo damirai dalam luna udah sana pop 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 Di bala. Kamal lagu alai Pamir. Roro ini. Kita lagi kandak dari Bang Boy Tukal Jaya Batam. Tahu Boy? Roro ini. Hey! Aye! Au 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 au. Au au au. Apa apa? Arok-arok Bang Edi lekam bang Inyona ababini jago mau kambang Aro Bang Edi ndak abah cuci lamun ndak abah cuci abah bau kini Adi cubo tanyo kakak ibu bidan kece ibu bidan inyo pangan nyaman malam adeng tanyo pulo pakai ibu dokter kece ibu dokter nyala rusak lah motor dan tanyo pulo pakai apa ete kece apa ete bule gini lah mulai kame Mari tanyo pulo oh kawa kek bule onde kece bule induk beralu lah nomor HP Mari tanyo pulo oh kawa Bang Edi kece abang Edi nama salon ko calon bini Aroro ini jalan berdua-dua rancak dan dak bini dapat menjujai jando mudo Aroro ini pai padang panjang jadi aku menjadi lainnya bini orang lari tanyo pulo oi kapa uo kece apa uo jadi di sandang marando jadi tanyo pulo kece abang Amir kece abang Amir onde bule elok mencibir ro lia lata jinjiang idulan adek muda pak ade bang jariang ro lia sabana busua laden cuba mai dua adek bau lain dua kalagu iko oi nana ba minta oi dang dek kareson oi dang malamko oi kok anan ranca ade udah banyak anan ranca oi nasa kame iko neda jarang basuh di malako salahnya mak di malako salahnya ngawa alai gagah tapi marando juop oi ranca ala basalam Bang Edi jawab bom oi saban talai piti di tangan oi hilang puluh sabana santiang parangai oi udah ambo mungkin baik mai untuk abalanjo oi anak gitu oi dema endah oi dangakan kini iko kaganti ma endah urang nan lamu hanya ampang jo Bang Edi de Bang Boy denai laba jadi mungkin dak kabar dendang denai oi salamonyo ai lah hilang tulo de ayu oi piti tadi
ansua gulung abang Edi. Hey, boleh ditambah dek bang boy sama lamku. Jangan banyak-banyak digulung abang Edi. Abe konda ditambah dek bang boy sama lamku. Capek masukan agak dalam saku. Abe ko diminta puluh derang rumah. Oi nana de ayu, oi nana katuju, oi kabake daboy, ai minta lah tambah. Apa kesalah awak amat? Apa kesalah awak? Awak lain semua, inyo nana main lah. Apa kesalah ambo dah? Apa kesalah ambo? Ambo lain iyo, tapi inyo nak niyo. Selamat datang dulu kepada sanak kita rombongan Pagurau Kumango. Pak Jicon, Bang Charles, Ricky, sama ke dalam betul dulu. Ya, selamat datang sanak kita dari Kumango. Dari Kumango neda lainnya datang. Eno basamo neda duduk di sangkon. Enak di sangkon neda de awak surang. Kirola banyak neda usari. Nana bagura waneda sama lampino. Roro ini neda iko laguno. Nasi sapi yang ready oi alun nabi. Oi patambuhan neda baca di puno. Sebentar dulu. Kau dari Pagurau Kumango nak baru tiba. Ya, Bang Ricky, Bang Charles, Jicon. Mengucapkan selamat Pagura Samalam suntuk kepada sanak kita. Kawan Pagura dah hadir pada malam kon dan istimewa. Salam kami kepada Kapundan Tua Gugur Pariangan selaku tungganai gura kita pada malam kon dan selamat menepi hidup baru kepada kuda mempelai. Semoga menjadi pasangan sakinah mawaddah dan warahmah. Ya, dari Pagura Kumango kita pamannya. Roro ini jalan bayi riang-riang. Apa maleh mandi badannya lah bau nariang. Roro ini jalan baduo-duo. Iko nak babini pinyo jajando. Ada tanya pulau pakai ibu bidan. Kece ibu bidan inyo pangan jabat malam. Ada tanya pulau pakai apa etek. Kece apa etek biasa mau asal kami. Kena tanya pulau pakai ibu dokter, kata ibu dokter yang mulai usar mata. Coba kita tinggalkan dulu Roro ini. Sabadu kita ke tukang panciang. Kita bari kandak sepakat tuan rumah kita dulu ke kandak dari Pak Amir Kapundan Tua tadi. Lagu minta kita lenongkan balik ke tukang panciang.
Lia lah lama galaknya malam kini lah dapet dia 2 kabik dia dari Medan tadi Bang Jois tadi mungkin ya 2 kabik dapet. Sungguh lah dapet tadi oi dari Medan nan dari Kapundana tua dan nanti jualalai Korang tak bernama di tangan Oi de alare emak oi jangan punya Karang dan dia Apa dan dia Lain orang ni mak rombongan datang Lain orang ni mak rombongan datang Lai bagurau Ai sama langko Dua lai bagurau Ai sama langko Umpan tabuwe de dami roi panciang hilang Umpan tabuwe emak oi panciang hilang Oi kamatan duma oi kadibau Oi kamalatan duma oi kadibau Baun lang bali katukang panciang Baun lang bali katukang panciang Ay na badendang dian suajuo Ay na badendang dian suajuo Ay na babulo badan kapaniang Ay na babulo badan kapaniang Awa adi unggua angin sarugo Nanakaduang manyo unggua angin sarugo Ikan takile dawe jalo tibo leda Ikan takile we jalo tibo Ikan saruko we macho aci Olala ikan saruko we macho aci Awa abania ida urang ko tido leda Awa abania urang ko tido Putri sagalo rangkaian nati Olalai putri sagalo rangkaian nati Bang Riki ya tolong Sri dari Pegoda Kemango Bang Riki Bang Charles dan Haji John Bahulang pantun Sri Sebatak kepada Lai bagurau dari Kumango Lai bagurau dari Kumango De abang Charles dan lalaki Olalai de abang Charles dan lalaki Awa abania ida urang ko tido leda Awa abania urang ko tido Putri sagalo rangkaian nati Olalai putri sagalo rangkaian nati kita tinggalkan dulu sebentar dulu Bang Riki sabalun kita alih kalau guna lain dari Pegoda Kemango ia baulang je Sri nek sana boleh De abang Charles tajo kawan-kawan De abang Charles tajo kawan-kawan Biar kalam de Oi abang atibo Olalai biar kalam de Oi abang atibo Lajar leluku abang indah abaikan Lajar leluku indah abaikan Oi mangabang maman ciao juyo Olalai ayang mangabang maman ciao juyo kita tinggalkan dulu ke tukang panjang mohon bersabar sementara Dedi ke pundan tua je pintu sorga
Kita bari dulu kandak dari Pagoda Kumango kat Sabah. Ko dari Haji John, Bang Charles seratu Bang Ricky. Bakandak lagu ke lagu penarakan beliau. Kelah lama kami dua futda Pagoda Ojo carang gugut. Nek ucap pertama angan si pungguk ke lagu penarakan Pagoda Kumango kita lenongkan. Beko kita pergi kandak dari Bang Boy. Kau khusus untuk bule beko Sabuki Hayamato. Tapi sebelum boleh bagi kandak Bang Boy sesudah lagu itu pada kandak dari Tanjung Barulak Putra Piliang 100,000 ke lagu penargaan beliau klasik Tabali Tanah Kabasure kita dengarkan kandak busana kita dari Tanjung Barulak sudah tu baru boleh dari Bang Boy Sabuki Hayamato. Denai ba'atan dosi beruang punggu Mancali abulan hati rindu Angan lantai paham kota tunggu Rumah tanpa jalan indah tentu Lai tarang dek cayo bintang Ulanglah ucap balik dendangkan wanala Haji John, Bang Charles, Bang Ricky Pagoda Kumango kalah lama kita nak bosua dari lagu itu. Dan pesan dari Pak Amir Kepundan Duo sepakat tuan rumah kita sekali lagi kami mengucapkan selamat datang kepada tamu-tamu undangan kami. Dan untuk Putra Piliang, Chandra dan kawan-kawan mohon maaf sama di muka kelah kita duduk biasa kita dari Tanjung Barulak, Toke Ubi, Damas dari Sungai Tarap sama Merapik kelah sama di muka kita duduk. Kita dak rami gak kurang tasampo di sana kita nak bertiba. Kau pesan Pak Amir selamat datang sama di buku kalau kita dulu. Bang Mikos, Toke Ubi, Damas dari Sungai Tarap, Putra Piliang dari Tanjung Barulak, Bang Chandra juga kawan-kawan. Ya sekali lagi kau dari Pak Amir Bana dari tuan rumah Kepundan Tuo. Saya mengucapkan terima kasih kepada tamu-tamu undangan-undangan kami na bertiba dan sekali lagi mohon maaf nasa kadang-kadangnya dek karena kita rami kurang kasapo di sana kita na bertiba. Mak Cayo pada di sana kita Putra Piliang bagi bacara tolong saja minum lebih kopi.
Sebentar dulu. Agilah mikro kasri dulu. Kau dari Pak Amir. Dan bertanya beliau risiko. Sri, la salari salamo ko Sri barulang bagurau kaguguk ko alun pernah Sri nan mambo anak. Kini mambo anak sami badendang. Ba ko Sri. Ndak ada lain nama ngasuh di situ. Kalau ndak ada sarahkan saja ke Pak Amir. Kapunda na tuyo taki abatanyo de tukang kasua nyo indah ado oi lain amor nai tinggal di siko kapunda na tuyo carikan jua. Bang Riki, Pagoda Kumango. Tolong Sri, dari Pagoda Kumango nama kandak lagu iko. Bang Charles, Haji Con satu Bang Riki, baulang Sri balik. Oi de Haji Con ada ngalaki ni, ne Abang Charles ba itu pulo. Kok dapet bana oi kapang ganti oi ndak dapet bajanyo kita. Jauh aja dake kan lai datang lai nyoti pok dari kumangon kita akaden kana urang anilang jo jaja den napui kulo.
Iki kita dengarkan dulu angan si Punggua. Kita beri dulu kandak dari dah boy. Kandak dari Bang Boy sepakat tuan rumah kita mana jo Pak Amir Kota Raga boleh membawakan lagu penargaan Bang Boy. Sabungku aja mato ya. Musikin bantu buwo pulo sedih Ugang kau pasti ndak suko Dayenan buwo ko jadi minantunyo elok kau cari ugangan kayo supaya iso hidui kau kan sonang kalau jodayen kau kan tani ayo isu kau malu digagolan de ugang. Sama tak boleh di lagu kandak pamer Bang Boy di Papanjang dari Satampang Ban ya. Dek kerana harilah lari dek jauh kampung ke kami jalang dan 2.30 lah piak tak kembang pada malam ko. Jadi izin kami dulu gurau kami digugat saya ko dan mohon maaf kalau tersinggung kan naik taksi ke turun salam bawa gurau tadi. Ya selamat jalan dulu Satampang Ban ya. Di rombongan dari Puncuran Tinggi Penyalayan 10 Koto. Ya terima kasih sampai bersuah balik kita dari gurau. Yalah dayen manangis saja Tetakonan ke kau sepanjang masa Isu kau kawin jauh kan kayo Enak ya kau kado sabungkui ayu mato Naknyo tantu de kau isi hati Dayenan magano sojak kau tinggalkan Memang iyo dayen cinan ke kau Tapi kau pasti indahkan omu
tapi kau mencalia ke bini urang ono muah lupa jo bini awak nak nyoton tu dek kau isi hati deye nan magano sojak kau tinggalkan memang iyo deye cinan ke kau tapi kau pasti indahkan omu Sampai boleh. Boleh di bawah duduk balik. Kau 20 tugas boleh tadi borgen kini bak klasik boleh ya. Dari Putra Piliang ke 100.000 lagu bakandakan dari Bang Chandra teragak bak klasik kita agak sebuah dulu langsung lia naik dan tolong dendangkan pantunnya tabali tanah tak basure. Simpang ampe Putra Piliang dalam daerah ada payo kumpul Banamo Pulo Simpang Tigo arah kaki dah Batang Tabi Bukit Sitabuang Tanjung Haru Baranti kami disimpang sebab deh hari dah hujan rinai oi malaki setengah hampe ni hati kapayo kumbu ada jona badala basah kilo deh hujan sampai patah Aina ada pamir ciboladanga Bamula rumah Bang Chandra kadibui di balik tanah di tapi buah rumah sudah potongan tibo balantai upin Bang Charles bakarami ketampek tinggal salamonyo kadiuni Bang Anton pagi Japatang tapi malang tibo di Putra Piliang tak balik tanah tak basure izin bangunan tak kalua piti abi rumah tak sudah tuan kadiuni dilarang orang beda aku dari kepundan tua dari Bang Us sesudah lia aku tikam Sri dan pasan kampung bacayo kau mangga aku ke lalok-lalok jadi siko lah ya dan itu pula tu tapi tu ya walaupun tak basure kanlah duni pagi Jepatang dek Anton menan dek Ay karimu kaladang jangan nedau Indak do capo kadi bubuk kadi mau rampi kalah kamalasari di lampayan kamala kato dikatokan karimu juyo awak jadi nyotu kamanara kayu jati kayu ditara untuk parang
kawan sekaligus saya sudah sedina konek saya mulai. Jangan lupa pesan dari Pak Amir dari pantun penarikan beliau isi tabah tempurung kareh dan tampang karambia. Sayang dengan badorongan kapabalayan ambek suri kabujo lalu tabalintang patah tiba di mato di piciangan tiba di paru di kampian yati mati di mato buto ba itu tekai dalam hati nedawai antanan kandung takut taram nedawai pantun ada tak Sri nak tahu ayu lial itu tahu pantun tampang kanan dia ucap kan bakal pabrik ada tahu kalau tidak dari kambang ke batang kapeh ada tahu pantun ya layoi dari kambang ke batang kapeh ni dawai laki boto di painan menuju pasar salido di pasar baru nak baranti nak atak ketipu di tarusan lah tampak baru melantai singa makan di kayu gadang menurun ke bukit lampu melalui nagari bumi tampak candonyo taluk bayi wajalan oto kamatuai yang menjalan tipu awak di padang. Dekat pandang jale-jale supaya uleh nak dan mengasam ujon jo pangka paliaro nak dan mengasam kau ujon tani jiko mengasam paulasan kona lain kok diungkai kok nyampang diurak-urang barabanai man kata gua hibare utang tak babai ane dawai siang jo malam tak kasanang medan siang jo malam tak kasanang medan Sri sabalun pindah mikro kanan lain kopasan Bang Ustus kepudan tuo yo alun pueh kami menangah Sri membawakan lagu itu di panjang coba lihat ke lagu Piaman Panjang dan tolong bawa polo Bang Chandra Putra Piliang tadi nampak ada lagu itu dari Tanjung Berulang. Lapekan hati nan taraga di Abang Chandra Putra Piliang duduklah kanduang di narik lah sanang hati mandanga kapariaman meminta lagu bagurau samalam langkoma asa dapet Bang Chandra awak menembak ditembak burung disangka orang kok indak bana kekanai tapik patah sayonyo ala jadi kok nyampang nak punyo tahu awak mengaku dah basi ngajo neda
Kapariaman makanan di Batamu de sari-sari Jawa jodake layi kebuma di ayat cayo dangaran pasan ladena liat tempe mamawi pancang nalamu mak tempat ulema ay pancang nalamu tempat ulema Asri masih dari Bang Us Kapudandu. Yo ada kuih kami mandang Asri mambawakan lagu iko naiklah sana pun. Pak Mir Kapudandu. Pasanda boy ya. Sabar. Sesudah ko dari Bang Boy ke Pobek Taraga kita gelek pulau ke lagu Gamai. Tapi sampaikan Adik Sri dulu ke lagu Peman Panjang. Kabawa kabalay panjang belok kasiyo batu pariwang senang jalan simpang kalay di subali padan cubada pada kebana pada maliniang kasawalua dia tenyo ketumbu pakan senayang kok katarui kapayo kundu hadiari minggu mangkorami ayam ko iyo kabapawit kapaso batambah kandang di kok sakandang kanduang kuruang mungkin nangino baren tak lape kasumik pulo mapajina diganti bana jona nasi yang indah basio banalamu kini-kini tolong pikiakan sabalu ninyo tabang jauhan edaoy hilang kamalah kadi cari neda Coba Bang Chandra putra pilihan dari Tanjung Barula kita tinggalkan dulu karena di sana Kafe Manpan. Anak tiang si burang tiuang hingga di rantiang si kayu jati. Anak tiang si burang tiuang hingga di rantiang si kayu jati. Oi udah kanduang usahlah bingung geserlah meja mari kita manari. Oi deh bang Edi sayangku sabah manung asaan laku risi kita manari. Tapu-tapu ala tangan mari manari kita manari sampai banyak bapak tuna coba rendang ganti baganti bolehnya hilang ada rusa di hati di sungai tarapkan lai datang itu ke ubi tak sampai namo di sungai tarapkan lai datang toke ubi tasabu namo salawenangko alam tak kambang manganan bujang marando juo salawenangko lebang usalam tak kambang manganan bujang marando juo tapu-tapu ala tangan mari manari gitu manari sampai banyak
bapan kena coba rendang ganti baganti kuliah nak hilang rusak di hati. Nandelia elola turun nak panua kota awak malam ko. Nandelia elola turun nak panua kota awak malam ko. Awak baniai oi sampai balun ata gigi lidah lamanya puinyo. Awak baniai oi sampai balun ata gigi lidah lamanya puinyo. Buat kelatan mari manari kita manari sambil banyanyi bapan kena coba dendang ganti baganti kuliah nak hilang rusuh di hati. Jangan dapat jika titiran punai di tangan lalape pulo. Jangan dapat jika titiran punai di tangan lalape pulo. Walaupun lawi jadi daratan haramlah denai bapak yang cinta. Walaupun lawi jadi daratan haramlah denai bapak yang cinta. Buat tak buatlah tangan mari menari kita menari sambil banyanyi kapan pun lupa dendang ganti baganti kuliah nak hilang rusuh di hati. Sudah minta lagu kamai penandek dah boy mailang malam ko. Sudah minta lagu kamai ba hilang ada boy malam ko. Asa yakin awak baniai lamo jo lambe sampai juo. Asanya yakin awak baniai lamo jo lambe sampai juo. Lanjut kebasan dari Dedi Kebunan Tuo. Bako lagu lah bagamai nak dendang mengalih pulsa malah tak bergoyang dah ya. Kebasan dari kita goyang. Geser meja satu Bulia bagoyang dia malam ko. Geser meja satu Bulia bagoyang cimel malam ko. Selamat datang dulu Wan Edi ko dari Pitalah Jerombongan. Sama ke dalam kita Wan Edi ya. Dari Pitalah kalai tibo dari Kumango itu pulau. Di Pitalah kalai tibo dari Kumango itu pulau. Oi dan Pak Amir Bambai tolonglah jo bicaro kaki ambola manggari pulau. Oi nane Bang Boy ba acaronyo oi kaki denailah manggari pulau. Bara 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 bere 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 bara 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 ne udah oi nomor HP bara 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 bere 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 awak pai badendang nyo sampo ba pole pole. Aku dari Wan Edi Jerombongan berkibo dari Pitalah Buku Tanjung.
mengucapkan selamat bagurasa malam suntuk kepada dunsana kami kawan paguran hadir pada malam ko. Dan istimewa salam beliau kepada si bakal tuan rumah kapun dan tuo guguk pariangan, dan selamat menempuh hidup baru kepada kuda mempelai. Kita panjang dulu. Usahakan dapat sikat titiran tunai di tangan lalape pulo. Usahakan dapat sikat titiran tunai di tangan lalape pulo. Oi de bangi di elok kita bagoyang boleh nak sanang oi kiro-kiro. Oi de bangi di mayor tolong turunkan boleh nak bagoyang kita berdua. Tapu-tapulah tangan, mari menari, kita menari sambil bernyanyi. Bapan telah coba dendang, ganti baganti, boleh nak hilang dosa di hati. Kopasan dari Tukang Jaya. Dek kartu kandak desanak kita banyak pulau tatagun. Jadi sambil kita bergoyang, kita lihat dia lagu kenal. Oi nanako ade masih muadila adang bulia kami dam mirmanum pangmandi daboy. Oi ko mandi ramanya timbo batimbo. Ko ada orang gua oi sama panjang barulang juo kami ko kamari denda gampang ko lain maka tujuh juo. Walaupun kau jalu-jalu tapi jangan sombong agak 20 minit. Balaki ukur je cantik dan kau cuba pasal apa? Tangguang, iyalah. Oi jalu di dalam Makan nama oi ti wangarimbo oi ti wangarimbo. kalau baik di sana Eduna sana gurau sa alung apa ngabirasa ingoi iko dia sonsong ala capek lape nana dari simpang canduang yang anda amanya sambu ila balia nanti kena nyanyi pose kena sayang pose kena saling sama panjang lain dari lagi ulang. Cobalah. Tampaknya sampai di siko suagurau kita pada malam. Di lain waktu kalau ada umur sama panjang kita batang balik. Aguang kalempong laba tingkah saluang sarunai laba bunyi lah sah kau na salapan. Cupaklah kami antakan kalabuan gantanglah rancak tatagak nyolah nyatu niat kita kau sampai. Ibarat berjalan lah tiba di batih kok balaya lah sampai ke pulau Allah salamat sampai rono. Limbak nan balik pada itu dan sana.
Salamo kita bagurau tadi pantun ko ado namanya so saluang santano ko bertingkah atau ambo menyampaikan pasan ko kurang kape nyampang kesingkuang du sanak deka naik jika terisi deka turun nak jan menjadi upek pulau di kemudian yo bari lari lah malah wak ba maaf malah kita biarlah dunia ko ndak tinggal jo sangketo akhirat ka kita jalang jo amalan sebab pada itu gantang di bodi caniago cupak di kota orang pilihan dunia habis akhirat tiba labuh lurih jalan basimpang kita kok tidak seamalan ndak janta suo nan bakian kami angkat tangan nan dua basusun jari nan 10 bataku akan kepala nan 1 sambui lah salam kata dorila ndak nyo habis gawa di dunia ndak jan batungguan kita di akhirat esok ya dari sijurak ke sijuraya nak anggang di tapi aye manyasok lalu ke tapian urak nyo kabek dek baungkai lansai nyo utang dek babaya abih nyo gawa tentu kita bakal dilaan. Kita sudahi saja gurau ke dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.